Jotono lamsogo khakchangmani khorango, hakhe kha khlaio norok bebakno kaham kwrwngno tongkhna hwnwi, hakhe ang tini norokno kaisa mui songchamani kaisa video norokno ang phunuknai. Obo wngkha norok nugwi tongo, oro iko obo naidi, obo kangro tei kaisa dalok bwlai. O dalok bwlai chakha de hinkhe chini tamo benefit tong, tamo lab tong, bahai wngnai abo ang norokno sai khwnariwano. Oro kangro to norok jotono sai mano, hakhe oro je bwlai ang norokno iko obo dalok bai kangro sapulgjak phunukmani. O bwlai wngkha kaisa mui tapi bwlai hahai buko. Haiphano o boni bumung ang sai maya, norok je sai mannai norok comment khlaiwi comment box o swidi, tamo bwlai sai mankha hwnkhe belaino kaham kuk, kaham kok. Hakhe o bwlai belai kheno chanani bagwi belai khe kothok. Obono chwng mui borok bwtwi songtani bo chai mano, hakhe thok bai songtani bo chai mano, hakhe bono simi bo chwng rugwi chai mano, thok bai songwi chai mano, tei podrek pod mangso songtani rogo bo obono khichonwi sapulwi chai mano. O bwlai belai kheno bupham gwnang tei haichwlwk tei kwtwi kothok wngo. Hakhe thokmani kok simi ya, o bwlai chamani bisingtwi chini je lab tongo abo wngkha chwng jara pressure, high pressure, low pressure manjaknai borok o bwlai chamani bisingtwi khlaiwi chini pressure rok hamwi thango. Hakhe jara obo hai khe bokhorok sawi kosto, bokhorok samani gwnang borok bo obono chate chate bokhorok samani rok bo hamwi thango. Aboni bagwino norok o chamung rokno chawi naidi, o bwlai rokno chawi naidi, haikhe ang tini norokno phunukmani hwnkha hwnkhe o bwlai bai khlaiwi kangro songwi bwtwi mui borok songwi chamani. Tiprasarok chamani bisingo mui borok hwnkhe to chwng jotono sai mano, mui borok song chakha de hwnkhe belai kheno kothok berema riwi mui songmani abo chawi naidi norok bo waisa swk, tei jara bokhorok samani gwnang rok tei bo chai mano. Bo naidi o bahai khe songkha, bahai khe songwi tong. Obo tabuk waisa baino khichonwi ek logeno songwi mano. Obo o bwlai tei obo kangro bai sapuljak. Obo hai khe songwi chakha de hwnkha hwnkhe belai kheno thogo, belai khe kwtwi wngo. Hai khe obo hai khe norok chawi naidi, chawi naikha de hwnkha hwnkhe norokni sago bokhorok samani rok tongkhe bo hamwi mannai. Hai khe kha khlaio norok o chikonsa video ni bisingtwi khlaiwi bujiwi mankhna, tei norok bo chawi test khlaidi, norokni sago bokhorok samani rok tongkhai tei low pressure, high pressure rok tongkha hwnkhe norok bo hamwi mannai. Hai khe belai kheno hambai, tinini bagwi aswkno paithak jora nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai.